Ahan mamagtada miril ring shell itop sinila sige may kaidigi. Mayamu bikasin bias na ikong no na taram noksheri. Mayangi mafamdo kudol tamsela bagitamakta. Haugsik sinkhalay mahayba wariya sige anisyo wamadi aruiba sharugado puto na laksari. Wariya sikari oirak pa kari thorak pa haybado haugsik mayam punna taminaraga amukhang minarasido. Sinkhalay mahang na makeup thorak pa do uribaduda masyado tarang mamatsadkri. Akiba na henman kido. Amukso maki marup sanaray ni kalwada kiba pauda bukumnastaw. Aduga karigo matamda na masyasit araraheta nikta makay kibani. Iengli mamitumik fam hong dakay. Manakta fam mita madusu sabliukri. Madudagi kangawda na fam lang madudagi fatlaw na hagalagli hayraga wang trang wangay mahang na laybag na taraga tumli madudagi mamangdalik palagpan. Kalay masyado tukyawsyong. Tari na tawag libasibuhay na. Shum na tawring kangawda na makoy na layririba malaraba segay to kayo faglang uwayraba yung mado kaawang hiktamag signasay na ngamda kay akiba konjel kaya nilari. Tarak liba konjela si Hawaii miril kaya na ningamda na lang na fana sana bagi makol amadi uraw taraw bagi makol. Mangamda na sinkhalay mamiseno isali hayraga huro kuda kullaga makitumpa madudalay masyado fayso pa na subsalaga. Adabu konjil singa si amada tadraba sa komadi kari sumawa ko manil kulnaidi. Yaki mikupta mamit pang tukla ko matamda maki manakte leplam kibado hausik kari matalayamdri. Faklang ako basindu dagi nung sitliri humselak limungda. Makol mo aso amatatakitri. Sinkhalay mamasado layta pa mong kandri. Kariyamok taro kaduri bahay na magitong famasigi nakalogi paklang adoso ako bangagtani. Fina machit milaga kalaga tamliban. Siliri sipaduda masasida aying basu pawri pajok adunong panasuk labaso. Tumsen basu ngamdri. Pamselaga lay basu ngamdri. Tap na hawalay. Ang holiban ning sasurdo kanana takini haybagi matagom yam ni ingta taptana hon bagom na sutawi. Shum na tawri ngay kangawdi. Makitong atomda ning sasur saong na saong walaglaga turoy maroy kanagom bama kung pamsaboy sadaboy lepsalay. Kalay matsyap lepi. Magi pamanga dadaleblaga mamaydo sa kumanom na walaga lepliban. Tamasida mareng balado tapayraga kangin ilakpan. Ima haydana masyado upsalaga tumpamadudetay. Yeng lupa matamdadi komba oiraga layramne. Komba masasiyam na wabagum na ning sasyo mapisukol. Wamata ngang disin kalay kina masani kayengli. Maki manakta komba ngek lang na pamtaraklaga mamaydo malimlay maydo ontaraga layri. Sinkhana. Karino nang natawri ba dabo? Ayam kiri. Ay mapamasit hadok to na hausik set kraki. Ngay ko sinkha. Ngay ko. Nang natawram li ba dabo hausik karino? Ay nang maludri. Mamay makok siyam na daba kumbagi wado da sinkha to kiyauksong. Manakta layri ba sibo kumbara haid na amok syukalay. Shum na layri ngay maghoy itong ado hekta mag-aray ba sabtragaloy na prang nomakpani. Silak panat ba trok nomakpani. Kuman sinkhagi matsildo mensyali prap chang silaga wangang na kanong hay bagi matag. Masumanga na pikangay ako'y bagi piwam do yengli. Ngaki mikupta tunga do tak-tang lambado pakri. Madudagi, sinkagi makudang ado tapayraga komana. Taong may pudola do galoy na magitong pamkado tam na pusyalay. Sinkabo mahak na kado do pusyalaga famangado da famali. Komana magitong silpala da talay. Mamin ado sa kro ot na ako ay wato da yengli. Sinkha, komana tawri ba mo matawa si karino mahak hay pangkangri. Hausik pung kaya tara ba siya no? Ay nakaram na lairaki haibado. Manguna kangalabati makaram daw ni.
Marana halakpa numitudagi karisu tawrakhidrabaduda ingduda tawrakloreda khankibani aidi si hairaga maki nakal nama pungkai kairaba kata tek tek setlariba phaklang khari adudi yengali pung sidi ani dagadawri prop jangseli aduga sinkha asida tumlo wari sanagumsi ayeng ngalaga sasi adu yari makha tharaklan sinthagi machilladu makna melaga hiplo ainang butum musangi kiroga no hopsikti karisu tawraro madudagi sinkhawa amada ngangde mamaido phaklang lomda onselaga tumkri khomana lairiba ka sisu phaklang ahoba kharede dumaklai adubu ka hina ahobadi laiti atai mayai ka amadi sakhum kan heli hekta mapang mapak moda hoba nongan fung tawrakli khomba famong makhong aduda nga tharaga krok na kokna tumlami sinkha sungarangi muong aduda mak tumthawa yadu uikhibani adugo ngasidi ngantana misi haugalakli hairaga yengi khomana nakhokpugi makhola aduda mahakti khangurabani madudagi ma khomba hogotpa ngaibo oina kasidagi thokpasu kina famong aduda tasilagi hippaga lai numit mahakna khingaaraklaba matam aduda khomba mahak haugalaptuna mapalomda thokri miyoi khara kapna lawnabagi makholsu mongpham cemetery lairiba domdagi taraki khoma thokrabaduda sinkhasu fi amakhak ille hairaga mangola duda lepna yamna kini yengli mongpham tawribani makuta bersana da pairaga lam urabasu mongpham cemetery zingado masada akiba thoina ngasidi puklada bugum tawi ahanu uba numitudana hina kikibani tamna mangoludagi kumtharakli singamdudagi kumtharakli hairaga cemetery lairibadugi mapalda lepi hairaga akoibadu yengli ashuki matik paksana lairi kadai boida taba mihoising makoina mafam asida laklaga puloiribasibu anakpada khuga leiba sala aduga karigi nipa asina mafam asida tokhain layamliba natragana khulgi mihoisingsina mangonda selpiri hairaga mafam asida mongpham senabo oina thangliba sala kanadi aishu isari sengtokle hairaga sak thongaba tawki masu thabak waruribanina siloiraklabadi sak lami hairaklagani sinkha hojikti sak thongba khara hairabani khomana nongnini asida thongmudu yengmadaki samaru sengtokle hairaga maksu ahoba sakhumdu sanglaga sak thongli ayukki matam asida faubu imung sida laibada masadu kithi kiromdi atumak tawi sinkha adabu karidi pambai lairi hawa gari sela kadaba numit ado ngaiba tabani mahakti sakho maduda famna hau khraba mahaki punsi mate amaning singlai nomugi numitni mapada muga sinkhaga nungaina warin mangola da sanaraga lairi mama ibe mathasna do thonga adudagi murum solaga sanagli hairaga akuna pairikli ba khabar do laptina lankri aduga iyong apa kari nu ninupia ay koi ki khabar ding assign la ine kari khabar nang purak liba do mo ho sana leibak nang na huye lampa nang gi khabar du yaw do asigi khabar si de yawdi asigi khabar si de na yaw na nang gi khabar du yawdi iyong to kari nu ne ho awangi ne ita to bigi masanupi tamphado hanthaki ne metric te ne position lepe e taruk suba position da ha adu kai doraba mi masana position lepe hairaga nangna aduma kingna laklibadabo ho ai su pami nasano piduna kaya no mamangda second division na tur yawrakribda mi gi masa sini yengo mahana su class na budi hele haibabu 6 position dani yawraklibasi ai dine isa siga puklamdraba su phagadawni madu tabada sinkhadi ikai boy wakhal nungai ta non tharaga lai damuna mama angang sinataraga wakhal nungai ta na wachi warem pungang ngang adu sharupudi sango sadum lo usa thangingi
Hongamdre, Lairik Lesuda Haire, meaning Tazan Adumak Laiba, Miti Komdana Laiba Nasanupi. Yungi Tabak the Haire, Marin Tankraba, Karisu Haitama, Sak from a Power Haitena, Sibo Hayan come down the ribbon of Haibanida. Magi, I coin a pickling, I dig curry, all a patamge. Why do Hain, Haina Mamana, Mamita Mapita, and a Kapaga Sankribado, Sintanga Simomita, wait. Shapu Mai Pat has an alarm. Madudegi Haiboy Haitaboy, Maxak to Lucina Bohotnari. Mapala Shumdegi, Sangagli. Han Makai Masam but harder than a laiba. Kumbado, Masando Maning the Pachena Punkale Hairegasangi. Makoi do Su, Naran Karamakai Pantakrabani, Tentak Naho. Sakloirabra. Patlang the Ying Torai. Kambagi Masam Wikibagi Shakam do Ubada, Sinkang Haktam in Midfam Hong the Ying. Amukashu Kambana. Sakloirabra Haiban Nambo. Roshelagadori. Ay Saksuyam the Lami. Korean until so. Lakadori Brakandi, Son Tangaba Singer Shomdagi. Kun Sibo, Swai Yamna Tabro. Kun Kayagi Symmetry no Sibo. Kun Manga Tarumuki the Oigani, she the Lak Lagado Macpum Libasi. The Bukarigino Kandi. Much why the labor missing sir. Kun Manga Taruktam Wait of a Su. Me am an Atragamadi, no Mother Maxiban. Ani home Sibagas Yao. Ayuki Simadi secret and a Haibadi Pum Crema. Urin till Magalaka to the Kandi. Ado, I Naka wish Hanagada Bukarle. How Sigadum Sara Sidana, I show Nanaktan Yapangan. Nasidi, Komagi Mong Matau the Sinikasu, Nanakai Hainabo Hainabo Tawado, Nasidi Hainabo Gumto. Mahang no one Gayasu Hangi, Komana Sodoma Comli. Sinka. I did my from Sida Mompam Sena Dona Labani. Kulgi Mioising Sina so, Haibadi, Kunmangagi Mioising Sina. Adumak Asibo from Balak Matamda, Angamanga Maingun that Domakamayo, Pirambio. Say, Nasisu Piram Libani. Magi Fred Cow the Gi, Seal Caraloctore. Say, Paiselo. Tali, I Mompam Taurubogisian, I couldn't so patali. Aduirabadi, Mompam Taurubogisil na sing sak walagasari basidi, Nang Sariga Hirakaduribra, Adudi Tonko. Aduginataba. Heidi had pickling I dig hona. Go the hap like a puturakami as Sibasia, Mafamasit and Han Ubutagi, Mamang the Amok the Urakri. Karishule Benatida, Secret secret. Ado, Tada Haiden at the Makora, Takomba. Karigino, Nang the lady Mupamasi. Nomidangi matam the Asuk Yamatam the Ribasip. Nahan Makainan, Sidan at home the lay high Basip Karam the Labati. Kumana Fagi Tatona. Aira, butching Dugana, a hinga tum the Gashanaraga Laban. Adu Nang Lak but the geese, Nabayadridana. I don't know how sick tea, Nang Sena Batavan. Pagina Teta Compa. Ay, Narang Yamaki. Ainahan, Naki from the worry liver the Suyahotri. She hidena, Sanare Gamaga, Karam Tong sing a Santarakiba. Aduga Sanari Tawain Lag Laga, Makima from the Kari, Hiram Kiba, Tola Kiba, Hiban sing Bado, Loin Maxin Kana, Tamlami. Comba Shematamoida, Akiba Bucket Papau the Badinati. Adu Mahakna, why see hen Lusan Hayu Rabadi, Sinkan Hena Kiragani Kalaradana, what Tayoga Sumna Hire. Sinka. Aita sing no worry Senamon the Liraki. Nahan Makaidi ay. No Makangana, you taglakada to Makli. Adabu, Nang Buting Ruba, Nang la Kiban me to the key. Ay, you takidabani. Hoishomi. I hingi matamda, shoki matik tamni, maramdi, Mongpam nakna labor yum oibanani. Dubu, Anamatamda ay hidak taglagada the labanina. Numidang panatam narabasu, ay is had Akiba pokiti. I wonder Akiba do Karino Lakiti. Adubu ay shukangli. Nang nakiram gadaba, nang natingnaram gadabato. Pari, nang niyam na nungayloy to boy taragadina. Sakto le hayraga. Yung gifaklang ahoba singsa. Ay loy na upaya man natraga na upaya matawraga. Wag harayale hayraga na. Paya sisilaga laybang umialaki.
ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯤꯕ ꯈꯔ ꯐꯔꯒꯅꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯣꯝꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯖꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯤꯟꯊꯥꯁꯨ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯤꯠꯇ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯈꯣꯝꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯒ ꯌꯥꯎꯒꯦ 이반이 만나라가냐 박랑싱씨 로이나 막 빠야 시질라가 와이 되실라시고 아두나 바라니 아두 마이나 떠오르시고 슈음나 마코야니 하우바 하욱다바 티다비 싹도 사레 하이라가 마기 욤 레이리바 시기마닌 카나 아슉바드다 쌍실라가 와가야 하우리바도 코마나 쌍리 하이라가 와가야레 아두가 쿠닥다 빠야 시리 하이라가 박랑싱아도 마학나 로이나막 어호바싱아도 신카가 떠오르가 멘실라미 신카수 하이보이 하이타보이 고무라 떠오리보도 이행이행라가 박랑 어호바싱도 미리 sulna sina pung ahong ta sila kamata maduda phaglang singado loina magpaya sisin baloi kri adubu laibak tai singada pati wali sinkhana masigi ti loi selasi ayeng wina laibak sijelasi nang nasana rudo chamthu kodok na tawre hairega imungda lai ro chalo ai thenglabasu mamlabasu mamna laibak se thili hairega wai tai silari Nungayroye takomba, hengzen mam silak labadi, iyomdagi mapantok pino, ay tandalay baki. Si hairaga mahaksu sangkri, wa makadi yam kan hay na taramdi. Kumbagi matamoy dasu, karigo mo ihulamadi poy. Karigi di pokloy, matam koy na mafamasidalay rakpada, nipi kanago onsena na wari sanraktri. Mi aniso na yung masidalay minaktri, adugi sumatakta, makpakhang amasun. Sinkhana sumahakita magkanbiba man baway hayram baduda muman minok ama tauna tawrong liba tabak ado tadok laga hayeng makhalu silagi kalladuna masu masamuro singdokpa sangkri yasang lakpagi matamni mami taw arinong nang kaya na khongbagi makhol nilari akoy bado sinkha thawai pudol musi ngalari baduda may kurang ka ngay singdukam laga sak thongkat na bakot naram khomasu iro may thajare hayraga masamdo tadana janglaga thongsin panduda leplaga tawribadu yen maraiba ka humangana bika kai utonga dumaga maidu kamlibani haidana paktha phu kam amuk su karik liba mai khuduna hagatana lo khudok haidana komla tawraga sangsilak sinkha ai kamgisi nang haidong mandre ngasidi saksi ai noin thongbirage chalo sida lairiba uphal masa sida phamagane aina tawriba dum yeng nangdi sumaina su aina ramdong mande yumda su sak thongba hayakti hayra hawgale hayriga sinkha phamli khomana paktharaga maidu kamadagi namphuda maidu sakhalakli shumna tawringi matamasida khanghaudi mangsimitri lairiba somdagi hekta ahuba makhola mada kang haidana kangsi khinmagi makhol tarai Sinkhadi khangpre khangna ima haidana masiladu suona sangsilai khomagi nakal da tuminna khomagi oi thama pangudu da pairaga kini yeng takhomba haurakli khombana ningsha sorama sang hon tharaba matungda sinkha kigano asidi marakini iroi sema laibani makhoi khun manga sigisu iroidu mamla thinglabasida so mang simitri lomda sangsan kibadagi kangsi khenga gane iroi tanthomna ba hotna boirangani atai kari su laiteda haudi haubani makhoi kangsi si karigo matamda pu haidina khongba iroi makokuma man mamsu sijinaba adu makhoi ne kangsi khingotli base machine takpadi iroidu panyamna simitri asomda sangam langmani ai be thogi yongki mongkhamdo amu baina tawkhairamdana ne iroi masi singa hangairamadi asibudu hayang nongalaga ipong leiramlabati aingonani wathi chadurebasi phak hawgali tap laungna sinkhalai man makudang pa sakhinu ta khomba ai thanda laibaki sinkhagi mong mataw pakat pamai thongda da mahaksu karisu haiba ngamdri pari ai shaloriki ado nang wasida laibasibu yamna kirabrane ai yam kiye ta khomba karisu tawroida Paglang sibudi ngasi loy na paya sijaledana
hayang nongalagadi wai de selagadabani aina ngantana adudagidine karisu tawraroi adu ta khomba yumthaksu hoba khara yauri simatanga simjansi aduga khwaidagi aina kibadi thongsimasu ipho phoraga pre haina lairibase masi amuktangdi masisu aina pambayama natragana pambayama tawraga waru ura yopi kaya thajale hairaga pampa oine semlaga ngaksinaba kanna honarage adubu sinka nangnadi aise pangai marai boine khani hoi chumi ai pangai di marai rei adubu ai yu na ngau bi henan khibadagi yu da lai shuru badagi masi pumna mak hanna to ni yengkida bar hanwai gi matamnadi yu mase phana phajana leiramani adubu ta khomba aina hangli wa hangsigi pa khomdu bibiyo kanang hangbada aina kari khomda ba yaukragene ha ta khomna kari gi tamang hausik phawba yumda handana mafam asida leibiriban kananak ta khombada sinka adugidi nangonda aina hainingba haibadi aina phongdoknim matamda phongdoklai hausikidi adugi pakhom ai piningdri ashomna makhoyani wari nungaina sanaringi mikubasida mapala shomdagi aina hektamak seina khol phangne lau khibagi makholtai madudagidi fuk launa hagoli hairaga prap thoklai sinkha sho matung inara I khombagi thongdo hangtoklagi yengi simitri marak aduda mungpham marak aduda maingala makhakti phang duga nipa ma yamna tamthina laibakta kullaga kanna lauri makhoigi maroldasu aibu kanbiyo dana hai fuk hawgalaga satkige taw adubu sinkhana makhudang ado pai maiko sapiknu sinkha nang sida leiramo ai bersanchi pairagane amukti yengoki hayeng kodong tiba thuklabadi aimond loina maktarakani adudi aisu inaraki sinka nang masida sanglabadi ahing soitana tombaya mi asiba phumleba nge tawribatiso mohong mo tomada phumba ngaktani sumna phummanati leirmosi pachana leirmo si hairaga sinka imungda sangsilaga thongnu ngaselale bersano pairaga mungpham marak aduda selai manak yaukselaka matamda nipado maki makhwangi saruk laibak aduda loina maputharaga kanbiyo dana kanna lauri iroi kharasu simitri gi mongkham marak aduda mamito muna yengaga laire somda mai khoi karioi tauba mongpham marak aduda su kari humba khori khara ka ba khori kadai mai khu khurag libno sino kana kamdong ma phamsira makhoi gi marol deni hairibado nipa aduna ai bamukta kanbiyo ai sasi kari gumba megi makhut man mamana singthagri makhasida ai bamukta kanbiyo adudi bersan khutna pairak libadu thamlaga nipa adugi masado ta pairaga singat ke tawbodo akan ba sapu maga loina nipa adu makha laktna singthagri lairol nungda puthagri ya idana lauki madudagi thangna mikupta bersan do amuk ta pai khaling maki yum leidi badomdi yengi ahoba thongi masidudagi mayai kara thali ba mingala doi madudagi ma khamle akoi widu kirom yeng iroi simitri marak aduda lairi ba singado makrong kro holi haira marang nganglaga maki mai kai tamna ekdam khau thadana chenselai masidi soidna khodong thiba taragani khalratuna khomasu aribam pangal puthokle hairaga hau thadana mong phamdudagi senthorak thangna bikupta mongphamgi lairiba asiba pumpam singshudagi maki mamita loina mak asiba singno mongphamdu pothokli hairaga prang songkana hogalai maki masada lamgadabagi tanarakle khombasu ngasi tawrakli basibu karino haidana masadu humang anapi ka khai hau thadana senselai besanduna su nakal phat aidana hairi yamna thuna senselakli aduga mahak makhoi gi yungi thonglo dam launa thili thongdo haiphet nga selmani sinta besang aduga kariga imungda selak chin khan kaidore khomana thong adu ngak selaga mahak na ngare hairiga le soro bi honkai kaidore ta komba kaidoraki sinka isingita piyo
Sinka sing khara kallaga khomda pi singdu hek thakbaga khomba masadu khara inthakri madudagi thongadu tapna hangaga yengi karisu amak leiramdi ihang hangi ahing nungsit kayana sisilai aduga simitri marak aduda maiko kayadi urang illi madudagi khomba Bershana do mahang manggol masiya do ngasankri imong do pusalam do logthokle hairaga thong adong pachana mahang ngaksankri ngasi di pachana section na thong segai bodo su ka da pumbi kaya na khalle hairaga thong do singai bang ngakli hairaga pachana ngakri sakho madu da samlaga sinka ai kari chu dodi she hairaga phuklong hawal aduga sakhungni sagai thakta yali baduda makhum khuning kangkali haira lokthai karigumba ligliam bottle makhum hamlaga kut haina singsanki sinkhang ngakni yengaga leini magi mongduda karigumba madi soidan thokle adu khangladuna sinkhas wadi amata ngangakti mana thakli badu yunam wang nam sinkhana takumba karigi yu thakliban nangni yu thaklaga ngawraga leirapati Aidi matau karam na sita lai bangam gata bana. Sinka, ay na hugik thuk ruba duda. Paris masina masiway kri. Sakto loy salabra. Ay sak saningtri nang saro. Ay sangbiragi. Yara, ta kumba sadra bati ay susaro. Pariado irabati tidoklo loirabati. Saminarasi. Suna sak to thidok le hai laga pakhat poi ke boi sin kha su parap sak to khara sa silaga khomba gi ka duda tumu haidina khomana thajin krising kha aduga mahakna mahaki ka gi thongjin pan du ngaraga yolik li do pai rega sak tok labasung adumak thangkat na singli sinka kina khomba gi mong du yengli wari diam ta sanadri wa mata ngangnadri numidangi matam na mahak na fana hanglabasu khoma na pakum pirak lui haiba si mahak na khangi adunani madudagi mahak adumak famung aduda hipna tum thakra boiri mamangoi mahahoi ahingi matam aduda mahaki mata sanari gi thawai do lakli hairaga phamang aduda sap yungna lepi dugo sinkha bu yengna Sinka, ayana, lang na kauring. Aki bagi masang ni musing muna wang laga, masang mo do ipaparig sanay. Imahala orga sinka, mamisingay. Mikap tolak pa di kariso layramdri. Tao mo iputol ingan nga na kamaya ito talang. Sumyang lakpada, adumak tongsin pa ito nga taraga tumlaga layram nito. Yulag lito sumanap ito tamlaga. Kumba do. Sinka akiba poy. Gari mamay kai batu di ngobada baro gi pung pamoy to na layramli. Sa tak ni makata na tum sinaba ko nay adobong amri. Matamasida makoy thonga tuda dom haidana makut kutum taselaga tilak bugum tarapugum tawri. Adobo thonga do phachana ngakibana kan hek salak pa haibudi oidi dam makol thok panata karigumba lauksin mang khangdaba marol amada hairi laurakli karinu hairi ba ai bukan biyo dana haibai sinka mana kongo men selaga mapi ta makai kina mahak mami uselaga khangli matamasida thongdo bak long na mathanda hangtok sa kibagam taw kong khang makola basutagi Sinka masyado nikpa na loy. Adugo, mag-akiba pum na magto tadok le hairaga, mamito pang iyeng lawada, tongsin pa na pamlamba, kuwa mo dolay ramdri, mihul sway laukri. Tapna, magpamong dudagi kumtaray, tongdo sa bagpak ng hangtok lagalay. Magyo wakal na, akiba fatraba, butpet singado sangag le hairaga, kuwa mo bufado na putok riboy kali. Adabo komba yo likli do pairaga mangola do lepli hairaga akoi bedu da yengli masado pre haiba makai masil da so kari go malona mada lauri adabo kari su pa komma mata pirakidri
na fat furai musa tamna dana ga zawri mamai phat lai thor pada thongjin pa da sin kha lek lam adu da khang pre khangi khoma sin kha na khoma gi khudang du ta pa re ga ching seli thong du poron thajan kai duka karino ta ko mana to gi badu ai heng ma khong oi ra ba shum fam se thadok la cha cha khri ai ma kha ta na lai janing tri khomna hidak ngorang hidak li do lai bak ta tap tham le hai ra sin kha ki gan ai ni hidak thak la badi ma khoi na fana tam na ra ba su hen jin mangam da ba duna thong gu tilak ta na akhi ba pirak pa da ai shu thong hang to ga yeng man tu bu lai ram ri ai ni hidak tha adi ma khoi kari su hen jin mangam thak tra ba matam da khak ta ni ma khoi na ai khoi bu khat ke nam ge tar ka dri basi adana sin tha ai nung ti gi hidak thak lage nang bu su nayum da salam dai matam tu ngai we nang ki ga no ba kari su ki ga no sin ka ai nang bu fam sida aki tu jung ba yawan da na tham ni ai amuk su wa sak li basi so ne ga hai ba ga ma khoi gi mayai ka sida yum mathak adudagi pup launa kwak asiba mai kelak sin thadi khangpre khang ima haidana khombagi makut adu sijena kon chilaga lai khomana yum thak tu di yankhalu bada ma ki yungi aho badu dagi ni kwak asiba tarak li bani edana khangle ki gano da asibu sing yengo ko busiksi aidana makut aduna tha pai ma aduga si bu sik tu mahang ni pai khalak paga masa phrang khapai ko basu noi he yengo si aina hara dai khangam nang na dit ki ni ai si hingai si ubra kasu ki ba ka angak pa magal loina ni yeng ko ma prap sa ko madu sang sin khasu tanara I hatu watuna mai khel lori mang thak li yu do khara hi cheli mai khet fat kheli hairaga mai thadu ikwak to sa ko madu kwak haina kan su kungi adu ga thangna man ko da masa phrang ka naga adu mak thangoi ta na kara ga si do ko madi hidak to ngawra banina sinkha kini ki roi khang da khayam makha ta rai sinkha asambu sik na tin se mai thadok laga manghal lodra badi mung sida lai thok la kadri bani ne kai hai patha ko ba sing bani ni masi fataba thawai ni mong fam digi thokak pani ai bu hat na ba longnam tawri adu bu ai na ding am laitana ta ko ba ayam na kiri ayam ki am kiru no law ai gi ka du sam ai na thongjin pa na za phamaga dai ki nang na tumun wai sumna sinkha pu sele hari ga phamung du da hipali sin khan ta komba suwana uri phamung sida do maktumbi ai phamaga leisagi ai wate ai pothari bani nang sumtum ai sangese nati ta komba su hipiyo ai sange ai na sangdrabadi nang tumba yaroi haibai khagi tumko si haega famung makhong kangthon makhong adu da nga thai hidak to thak na lai sinkha su ki boi kai boi hipli mami tu isalu haiba yadi adebu matam na kana bu sungai bi di haiba tuni kangau da no ngangki sinkha na mami singlak pada ko ma de lairam tri proper phawla I thong sabak phangai hangtuk la lai rami khomba sumang matul oiba ngamlap tora bang famduda laibak thit la lai ram Sinkana sang sele hairega khoma da tawdra magi damak ta hairi ahing sutum dre pot ha biro haidana khoma na yadi hidang ngaw du su kaisu thoina ngawram da bagum da tawri sinkha yung ya koi bu huri ba phaklang singsa wai te chandrabadi kana na te changani aina te selak lagi nang na sak thong biro dugane horin dagi di thong si su phachena sim na ba tawrasi hawa gari tu su numit mangani muk leirapati soidana di yoraklagani adu sinkha madu faudi nang wahara basuwa na ngayo ko sangu sakto thunguro salo
Sinkhadi sangdana mahak mamaido yamna nungaitana khombaduda yenglaga layri. Mahaki thamoidasu khomba sibu nungsiba iwallama phawbugum tawi. Khombana ai saklami Sinkha narang numidang su inthi nungai na sadi. Sajik wansalurabadi horel saba yararoi. Adunane nang saktu khara phachana thonga piroko. Hoi hairaga changkri. Asumna numisigi nungthilgi matamaduda mapung phana makhoigi faklang adu mensinba loirido. Loirabanina thong adu amuk semjali. Thong dusu phachana sina semjali. Yupi ga tharaga araiba uwa kayana yupi tharaga sili. Miyama nam khairak pangam loidabagi mongna adudagi Sinkhana ningsinglaktuna I asangba amuk faloi. I asangbaduna amuk yungi ahoba singdo kakali hairaga meli. Makhada lehawadu ki yasangla komatam oirabanina haidana mahaksu yumthak aduda kakalaga khomana semlariba singdu yengli. Yumthak aduda lepli hairaga akoibaduda yeng matamdadi mausagi sangbanraba phibam kayasu heina uba phangli si khakta sunattana liri sitpa malangba ahingmana masada yaibada Sinkha makhut kadu thangkatlaga mamisenu uisan malangba mahaki iwulladu puri. Matamasida khangudana muksilak aduda ita haidana sanaraina kaurpagi khonjel makhak son thangna na tarai. Sinkha mamit khangsingi masadu khongpham saudabadagi yumthak tudagi nanthagi tawi. Maduda khangudana khomana tap launa masadu pairaga khombagi nakta singsanki. Sinkha nantha haudrido. Karigino khongpham sina lepa yadra. Lo pungloi rabani simba kumtharasi. Sinkha su nokfe tauna mahak nagtakiba khonjel duga nathiri hairaga yungkhada kumtharakli. Samaru singli hairaga sakhum maduda mahak na sak thongli. Aduga mayai ka aduda yumthak adu semagi tarakhiba laikrang sing adubu phajana sitokli khomana. Shum tawna numidangi makoini sak tokli. Sinkhana ta khomba ngasidagi ai mayai ka sida sumtum lagi. Aigi tumpham tharibasida karisu tawraroida. Ta khombanane ta khombagi tumpham da tumbiyo. Sinkha nangna mayai ka da tumbase ai pukning lumdri. Nangane aigi ka da oina tumlo. Adugane aina masigi thongjin pansida oina tumphamse tharaga simlaga tumlagi. Aina tumbasu nangna urani nangna tumbadasu aina urani. Adamna unarabadi punging silum naidana ho ha hairak matamda. Adamna tawrasi khomana hairibadumak yarami. Sinkhana adu ta khomba ngasidi ta khomba se yu thaktre ko. Ngasidi thaktre kari dobai thaksarunigi yumsu phajana semlabanina lai phatabana su kari mata phi hairak pangamlaroidana. Aduna aina semdrabani. Adu ta khomba ai sui sa si yamna wari. Tumurage ko. Tumuro. Seksina tumuko. Ahingda fanamak khodong thiba laklabasu mina kawraklabasu khumbayadi. Yum sidagi mapal yamna thongning ko phawrakani. Fattaba thawai kayana kaukthokpagumna madudasu thokpa yadi. Karigumana nakilaklabasu ai dumang khongdorakadabani ko. Hoi ta khomba. Ai ta khomana haiba loin injagi. Samu budon si anidi sudi nangi kagi mayai doina thalo. Aigisu ngana unaba. Hoi ta khomba. Si haiga sangkri Sinkha magi tumphamaduda. Khomasu tumli. Ngasidi makhoigi yumasigi mapalda asuki matik tamnai. Adubu Sinkha su kahena kiba pokri. Khomadi mathunda babu haptri yumse phajana semsilabanina mapalda phana tamnarabasu moina mapal thokpirudrabanina karisu makhoida asoiba aranba amata oiradri. Shumna matamdi adumak haugshinki. Hayengdi hawa gari yorakani haiba numitugi nungthilgi matamni. Hayeng Sinkha chekragani khanbada nungaijadi khoma mathamoida. Adubu mapal thongani haidokti. Sinkha su nungaitribani matam khara laiminarakpasida mahakna thamoi singna khomba siba nungsiba pokri. Khomna su Sinkha siba nungsijarabani. Mathamoi nungaitana maithongna mamoni minong amata tamdi. Mana nga sayo wai phajana sitna na taithuklaba mangol machi aduda phamlaga lei. Khomana manak changshalaga Sinkha nobab sasisi ayane ashomdagi nobab purakani.
Kadaydige mi asiba pumalak pa do ngasidi silgi muhutta haira sana thaknaba mayam kali aduda atay di ayna lawre da masigi no babsya masini ipha phaje na masi khaktang purapani atay di mungpam da loina makalawre si asi sasi ai sada yaroi ko ai thanglo thukluragi thomorok su puthoraki kompak amasu puthorakli thomorok tuga mahak nang bab tu phachina khokli hairaga masung simlaga sinkha ma makoyani phaminaraga saba hori hanidi chamot isong yum je segai du gai leiram mani adubu sinkha lakpadigi yum sigi akoi bu sit nan kri mangol mati ama lai ba su imung su kari su sit nan wai tai thokmani yum du su phaklang no machi wai tai ki badagi lingli phachina chekselli Lairi ama changlak puga miyo masida tawkibani kiraba norokta laiba yum masida lairi ama changlak tu ngan thoira bugum thukrabani khomagi punsinadi hairadu sana sinkhana mamita mapira silaga khomada yengna ta khomba mafamasi thadoktuna haingna chalga chatkrasi sinkha aigidi yum masi asida sum oiragadabani aigi lem horiba punsise mafam sida sum nelagani aigidi aigi pungna famduda kana su laitri aigi iram aigi yum su laitri yaroi madu oiramak tarabasu nachanga laiminagadabani wahaidu tabada khomba angak poi kai boy yengli sinkha ikak tawraga aina haibadi ta khomba nachangi yom chaw ta khombagi laifam nachana pijagi laimina rosi haibnida khoma nokthoklaga adugi su matam lakpa yaida mapu maanga samirabani adubane hayengse nang setro nangi laifam khuraidine haibanatra laikaidu masu aingonda hairamo aina matam khara sontharagane soidana laki adugan ngaina laimina rasiko asingmagi ta khomba lakti lakani ko lai mahang sanmirabadi soidana ayang matamda langna tawki adu wahaido haibadagi sinkha hairadu mahak mol minok amatamna mapira chilibado mamaidu laithoklaga taithokli hairaga saminari sumna numidangi matam usilakli numidanga simasu adumak makhoyani ingna sikna harauna sak adu thongminari matam asida sinkha laimaki mamita ngasidi matam kuina urudraba mahaki mata sanare khangu urai mahang yengthokluba matamda sakhongi thongjin panduda noki sanare do pibamabo kaidena lepugumoi machinda sanare haiduna sonki komanasu kanano nangda kauribadubo yengli sinkha ni yengli badomda kanasu leiti sinkha sangsilaga sinkha gi mareng banu pairaga nomli natida ta komba ai khangi sinkha nangi namita siran turan uraklibani haibado nangi nata dati lairam len tamkrabani nangi nimit mangda thoraklaga uhalibadasu nangi wakhal nu uhanjabani matungda dinya amuk hanan ningsingdanaba udanaba khotno aduga kariguma kanda mahakna nangi namangda thoraklaga urabasu mahaki ming panduna thina sayo mahak nangonda henjilakpa ngamloi masi laiwani aina hairibasi sikraba mi amagi thawai mirial nahaki namangda thoraklaga nangbu akitamnaba akitujungba piba tarabadi mioi adugi maming dupanna sayo thina ngang akiba pokano mahakarisu henjilakpa ngamloi hu launa handuna nangonda henjanba ngamduna mangkigani chatkigani wahaidu hairakpada sinkha tu sumki uramba sanarigi saktamdusu ukidri mani khomana haibasisu asengna makki asumna chaktokli sinkha ngasidi mapukni yam nungsiram khoma sibu mathamoida asuki matik nungsiba haibado masupuklaklami khomana tumpham lairibadu namak phana kuina naksepta phami khoma supami khomana sinkha matam siyamna thengli nangsu pothanaba tawro aisu potharagi
ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯟꯅꯅꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯅꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯣꯟꯊꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯨꯀꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯈꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯤꯒꯅꯤ ꯕꯕꯥꯅꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯕꯕꯥꯅ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯁꯤꯟꯈꯥ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯀꯣ ꯁꯤꯟꯈꯥ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯄꯤ ꯐꯨꯝꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥ ꯈꯣꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯧꯔꯒ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯊꯥꯗ ꯁꯤꯖꯦꯅ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯁꯤꯟꯈꯥꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯥꯊꯩꯔꯒ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯇꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯁꯨ ꯀꯞꯂꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯤ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯟꯈꯥ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯨꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯖꯔꯤꯕꯤ ꯁꯤꯟꯈꯥꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯟꯈꯥ ꯁꯤꯟꯈꯥ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯦ ꯌꯥꯍꯧꯔꯣ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯍꯋꯥ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅꯤ ꯃꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯏꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤ ꯐꯅ ꯆꯤꯜꯂꯕꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯍꯟꯒꯅꯤ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯍꯋꯥ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯄꯨꯡꯈꯥꯏꯃꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡꯗꯤ ꯆꯪꯕꯅꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯣꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯤꯡ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯗꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯂꯞ ꯐꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯋꯥ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯤꯟꯈꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯈꯣꯝꯕꯅꯁꯨ ꯁꯤꯟꯈꯥꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤꯃꯨꯛ ꯁꯣꯟꯊꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯄꯣꯛꯂꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯎꯗꯦ ꯈꯣꯝꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯈꯥꯏꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤꯗ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯗꯅ ꯁꯥꯗꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯥꯔꯨꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯤ ꯃꯨꯔꯩꯅꯔꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯀꯠꯂꯝꯃꯤ ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯁꯤꯟꯈꯥꯗ ꯁꯤꯟꯈꯥ ꯇꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯝ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ ꯁꯤꯟꯈꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯒ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯤꯟꯈꯥ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯡ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯈꯣꯝꯕꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯐꯖꯅ ꯊꯧꯕ ꯍꯩꯔꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯟꯈꯥꯕꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯅ ꯁꯤꯟꯈꯥꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯔꯒ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯇꯣꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯛꯎꯗꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯃꯅꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯉꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕꯒꯨꯝꯅꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯖꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯆꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯑꯀꯤ ꯇꯝꯅꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯤꯟꯈꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯃꯇꯠ ꯇꯠꯇꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯪꯗꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯛ ꯊꯤꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯟꯅ ꯆꯩꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈ꯭ꯌꯥ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯁꯤꯟꯈꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯁꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯋꯥ ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯂ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯤꯟꯈꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯍꯨꯏ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯆꯤꯠꯄ ꯃꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯅꯔꯛꯂꯤ ꯁꯤꯟꯈꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤ ꯊꯥ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯊꯥ ꯃꯥꯄꯜ ꯆꯪꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯖꯔꯝꯃꯤ
ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯟꯈꯥꯅ ꯇꯥꯈꯣꯝꯕ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯑꯀꯤ ꯇꯝꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯕꯗꯨꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛꯅ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯈꯣꯝꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯁꯤꯟꯈꯥ ꯋꯥ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯂꯝꯕꯤ ꯌꯥꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯇꯥꯈꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯔꯛꯄꯒ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯤꯡꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯟꯈꯥ ꯂꯝꯕꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯁꯤꯟꯈꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯣꯝꯃꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯏꯔꯩ ꯂꯩꯇꯥꯗꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯥꯡ ꯉꯥꯏꯗꯅ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯈꯨꯈꯤꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯧ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯈꯨꯈꯤꯡꯁꯤ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯈꯣꯝꯕ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯕꯦꯔꯆꯥꯟ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯟꯈꯥꯁꯨ ꯄꯔꯕꯞ ꯇꯥꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯇꯥꯈꯣꯝꯕ? ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯑꯥꯗ ꯃꯩ ꯄꯔꯦꯡ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯨꯝꯅꯕ ꯃꯐꯝ ꯇꯧꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯇꯥꯈꯣꯝꯕ ꯆꯠꯄꯤꯈꯤꯅꯨ, ꯅꯅꯥꯎ ꯏꯊꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯤꯖꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯣꯡ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯗ, ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯧꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯊꯣꯡ ꯆꯦꯅꯗ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯀꯨꯏꯔꯛꯂꯣꯏꯗ, ꯄꯨꯡꯈꯥꯏ ꯐꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯁꯤ꯫ ꯆꯠꯂꯣꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯈꯣꯝꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯕꯦꯔꯆꯥꯟꯗꯣ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯐꯔꯞ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯟꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯩ ꯄꯔꯦꯡ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯂꯪꯗ ꯇꯥꯎꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯤꯠꯇ꯫ ꯀꯨꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤꯅ ꯊꯥꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯎꯔꯒ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯧꯏ꯫ ꯈꯖꯤꯛꯄꯨꯗꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄ ꯉꯥꯛꯇ ꯎꯕꯅꯤ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄꯅ ꯎꯔꯤꯕ꯫ ꯁꯤꯟꯈꯥ ꯊꯣꯡꯅ ꯉꯥꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯇꯣꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯁꯤꯠꯂꯤ꯫ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯈꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯡꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅ ꯚꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯥꯛꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯤꯟꯈꯥ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯎꯏꯔꯣꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯎꯏꯁꯟꯅ ꯁꯤꯟꯈꯥꯅ ꯇꯥꯈꯣꯝꯕ ꯊꯨꯝꯕꯤꯔꯣ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯉꯦ ꯇꯨꯝꯕꯒꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯉꯦꯛ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯁꯤꯟꯈꯥꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯟꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯃꯦꯀꯣ꯫ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕꯒ ꯊꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯁꯤꯟꯈꯥꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯁꯝꯗꯨꯗ ꯇꯌꯤꯡ ꯂꯥꯎꯕ ꯆꯣꯠ ꯂꯥꯎꯕ ꯈꯨꯠꯅ ꯅꯝꯃꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯎꯔꯤ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯕꯥꯟꯗꯨꯗꯤ ꯈꯝꯕꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯨꯏ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯃꯔꯥꯡꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯣꯠ ꯂꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯩꯕ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯟꯈꯥ ꯈꯦꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯃꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯄꯨꯊꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯨꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯀꯥꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯤꯟꯈꯥ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯉꯣꯔꯣꯡ ꯄꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯁꯕꯥꯜ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯈꯤ ꯅꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯤꯟꯈꯥꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯉꯝꯗꯕꯣꯏ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯑꯊꯤꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯆꯩ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ, ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯩꯕꯒ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯌꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯎꯔꯪ ꯂꯥꯎꯗ ꯃꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯟꯈꯥ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯎꯃꯩꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯎꯔꯤ꯫ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯕꯦꯔꯆꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯖꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯌꯥꯟꯊꯔꯝꯂꯒ ꯕꯦꯔꯆꯥꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯏꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯤ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯁꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯜꯗꯨꯗ ꯁꯤꯟꯈꯥ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯈꯣꯝꯕ! ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄ ꯃꯪ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯣ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯂꯥꯎꯔꯒ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯨꯝꯗꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯁꯤꯟꯈꯥ ꯆꯠꯂꯣ ꯁꯤꯟꯈꯥ ꯆꯠꯂꯣ, ꯅꯪ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯒꯅꯨ꯫ ꯇꯥꯈꯣꯝꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯇꯥꯈꯣꯝꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯁꯤ,
aduga napula hingsi nagkarisu tauroye. Khomba makokto di yan tharibado pibam di khara sukli. Ka chalo, ta khomba ka chachi. Ka, ay di paham chelabani. Ay na chat krabadi mapamasida. Ay mahut miyoy matamam dabayaroy. Kari mo miyoy matamlam drabadi. Laiririba, kun mga sitong na ahinga matusigani. Si kakta sunatana, mapuk tayo, orok tatagani. Papsilabani ay di, mapam si tadok tunat siyat payaroy, ay usilay trabadi. Takumba silasi. Sinka, sagol lairiba si yengon, nang buo na makong kahuriba si. Fatrabat haway miril kayasu, sungsalagling. Nang sagol si pure hayraga, yung may kay panglusin ka. Isado tayong pawalaw ukusin ka. Si hayraga, tablong surado kang tatat kay padrak takay kumba. Takumba. Kapli. Kuma na kudak chortat kribado tayo iramdre, magi taway mirildo, sanaray taway doon singlaga layramli, kumbagi kongdola duda, baiboy lipoy tawri hayraga. Madudigisin ka, tamapol surak liga masalum labido, sagol tsuglido tapa iri hayraga, sagol bu hau tano na tawri. Mabukdo makut naman na di bayraga, kana singakola do kang na makiatsikli. Matunga duda, fatraba fingog si pakayamadi, apay ba kuwado su tanaragli. Sanarigi tawadi su akiba fangna, maknag sagol tawri budugi nakal da, sanaraya sibu patway tat kadabugi tawri. Punsil mayamarak aduda, sinkagi tawnga hapo oyna, sinkalay ma. Chalo, nayum yawbo oyro, ay na pum na makam lagay haydana, komagi konchil da lawri. Siyong taon ni Sinka, sinna mafamado lanto kri. Madudagi, fatrabatin ulay mo kaya do lehore. Sinka haujik di mayum yawra do na, ma hospital da majani ba mapangsarido. Madudagi di mayum di irian na putaraga mahak na irari. Adabu, ahing kuding manglan kuding, ningam na nasikraba ko magitaway do lagli hayraga, mahaki mafam na matoy na kaplang. Ma norok tataraga ni haydo na sutoy na hayri. Si kakto sunatana kung mga adugi oira ka dapat pibang kaya su sinka na urami. Sinka mahak angang unaba hausik di tabum ama parak laydo. Masagi nung siba may tunga do yeng na mapuroy ba kumabuning singli. Nga sidi mahak wakal da chap yung nalepkri. Mamampa mata hayram taklam di mahak na laki mamfam do su sabcha na mamampa da hay kidaman. Napurakibas sagol makoy sanggoyda lairibado subli pairi hayraga ahingi matamdo hawgatlaga mafam masibot hadok lamsaki namisim kayanigi matungdani kong ay nakang sikim makuktakuk sisili hayraga mong pamtam na maring ba na bersando tangkatlaga pokri sinka Mani, ko magimahut marin ma na sinna, kul mga sigida magkanna, amadi mapuroy ba oy kraba ko magitaway norok ta tada na magida magta, lemhauri ba punsiya do, katukli do. Machadi mamampagi mafam da sinaramla do na. Matanga sida, sinkalay mahayri ba wariya si mapungpanalo sinjari, aroy boy na bigasi NBS na mayambo kurum jari.